Bonjour! On est vendredi, il est 9 heures du matin, c'est le réveil en poésie, et vous le voyez, j'ai changé de décor. Donc, vendredi matin, j'avais laissé ma place la semaine dernière à Louise, cette fois-ci c'est le nouveau mois, et on va commencer avec de la poésie. Ce matin, on va commencer avec Emily Dickinson. Sur cette merveilleuse mer, naviguant silencieusement, ô pilote, ô, où aucun rouleau ne vocifère, où la tempête n'est plus, dans l'ouest paisible, beaucoup de voiles sont au repos. Les ancres cramponnées, voilà, je te pilote, et ô éternité, enfin sur la rive. Très joli. Alors moi, je vais enchaîner avec Federico Garcia Lorca et j'ai choisi un petit poème qui s'appelle Casida des pleurs. J'ai fermé mon bouton car je ne veux pas entendre les pleurs. Mais derrière les murs gris, on n'entend rien d'autre que les pleurs. Il y a très peu d'anges qui chantent, il y a très peu de chiens qui aboient. 1000 violons tiennent dans la paume de ma main. Mais les pleurs sont un chien immense, mais les pleurs sont un ange immense. Les pleurs sont un violent immense. Les larmes bâillonnent le vent et l'on n'entend rien d'autre que les pleurs. Voilà, je le trouve vraiment très triste, sachant qu'en ce moment, on a plutôt tendance à ouvrir nos balcons pour rigoler. Donc voilà. Alors, je vais enchaîner sur un poème, et c'est un poème hyper contemporain. Il a été écrit en 2020, donc plus contemporain que ça, on ne saurait pas. C'est d'une poétesse qui s'appelle Sybille Rambart, et le poème s'appelle Après-midi de printemps. Cris d'enfants transperçant le silence, des cerisiers en fleurs, de loin, une berceuse rythme chaque pas, promenade solitaire au cœur de la cité anesthésiée. Dans le labyrinthe du présent malade, l'oxygène flotte entre les branches parfumées de mort. Très beau. Alors moi maintenant, je vais lire un petit poème de Boris Vian. J'aime beaucoup Boris Vian et donc voilà, je suis un peu replongée dans sa poésie récemment. Et j'ai trouvé ce poème très beau, il s'appelle Il casse le monde. Il casse le monde en petits morceaux. Il casse le monde avec un marteau. Mais ça m'est égal, ça m'est bien égal. Il en reste assez pour moi. Il en reste assez. Il suffit que j'aime une plume bleue, un chemin de sable, un oiseau peureux. Il suffit que j'aime un brin d'herbe mince, une goutte de rosée, un grillon de bois. Ils peuvent casser le monde en petits morceaux. Il en reste assez pour moi. Il en reste assez. J'aurai toujours un peu d'air, un petit filet de vie, dans l'œil un peu de lumière, et le vent dans les orties. Et même s'ils me mettent en prison, il en reste assez pour moi. Il en reste assez. Il suffit que j'aime cette pierre corrodée, ces crochets de fer, où s'attarde un peu de sang. Je l'aime la planche usée de mon lit, la paillasse et le chalis, la poussière de soleil. J'aime le jus qui s'ouvre, les hommes qui sont entrés, qui s'avancent, qui m'emmènent, retrouver la vie du monde et retrouver la couleur. J'aime ces deux montants, ce couteau triangulaire, ces messieurs vêtus de noir. C'est ma fête et je suis fière. Je l'aime, ce panier rempli de sons, où je vais poser ma tête. Oh, je l'aime. Il suffit que j'aime un petit brin d'herbe bleue, une goutte de rosée, un amour d'oiseau heureux. Ils cassent le monde avec leur marteau pesant. Il en reste assez pour moi. Il en reste assez, mon cœur. Boris Vian Forever. Oui, ça c'est certain. En parlant de poète forever, le troisième poème que j'avais envie de vous proposer, c'est Liberté de Paul Éluard. Alors, c'est un classique, mais je l'aime beaucoup. Ah, on entend Céline deux fois. Hein, Ouais. alors, je vais bouger. Ok, Avant que tu lises le suivant, ça vous ennuie pas? On fait un mini déménagement. voilà Céline. Et tu viens m'installer Céline. Tu peux reprendre. Super. Je disais aux gens qui pouvaient nous envoyer des poèmes ou des références de poèmes qu'ils ont envie d'entendre, et que nous, on se fait un plaisir de les lire, Tout à fait. puisque cette fois-ci, ce ne sont que des poèmes que nous, on a choisis, mais c'est toujours chouette de découvrir de nouvelles choses. Alors, allons-y pour Liberté, de Paul Éluard. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable et la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre, sang, papier ou cendre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes de guerriers, sur les couronnes des rois,
j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées, j'écris ton nom. Sur tous les chiffons d'azur, sur l'étang soleil moisi, sur le lac lune vivante, j'écris ton nom. Sur les champs sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux et sur les moulins des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les bateaux, sur la montagne d'aimante, j'écris ton nom. Sur la mousse des nuages, sur la sueur des oranges. Pas du tout, je recommence. Sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, j'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur les maisons réunies, j'écris ton nom. Sur le fruit coupé en deux, du miroir et de ma chambre, sur mon lit coquille vide, j'écris ton nom. Sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées, sur sa patte maladroite, j'écris ton nom. Sur le tremplin de ma famille, sur les objets familiers, sur le flot du feu béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis née pour te connaître, pour te nommer liberté. Ça donne envie d'un peu plus de liberté quand même. On se sent pas super libre en ce moment malgré tout. Non, mais voilà, je pensais vraiment à celui-là. Je le disais quand tu étais en train de changer. On a une superbe édition de ce poème qui est tout découpé, ciselé. C'est un travail magnifique. Et c'est vrai qu'aujourd'hui, c'est la première fois que je revenais à Bruxelles en transport en commun. C'est quand même une sorte de liberté retrouvée. Donc voilà. C'est vrai. Alors moi maintenant j'avais envie de vous lire en fait un petit texte de Mano Solo. Donc à nouveau j'avais déjà lu plusieurs fois des chansons parce que je trouve que dans la chanson française on découvre aussi, enfin en tout cas moi c'est aussi comme ça que j'ai découvert la poésie, par les mots des chanteurs que j'aime, que ce soit Brel, Brassens. Et donc plus tard, Mano Solo, il a vraiment marqué mon adolescence. Et ce texte je le trouve magnifique. Te souviens-tu de cet enfant et de ses yeux qui lui mangeaient le visage? Te souviens-tu des dodans de devant, volés dans la nuit par toute une bande de souris? Te souviens-tu de cet enfant, de sa panoplie de Zorro, de tout ce qu'il trouvait beau, de ses grimaces devant la glace qu'on avait peur qu'il reste kéblo si les cloches sonnent? Je me souviens de rien, maman. Plus j'avance et moins je me retourne. Et tu sais, pour tout ça, j'ai pas le temps. Tout s'efface et la roue tourne. Te souviens-tu de cet enfant, si petit mais déjà si chiant? Un ange malin petit diable, hautain qui de toutes ses facéties ramenait toujours l'attention sur lui. Te souviens-tu de cet enfant, de notre amour si fort, nos joies, nos réconforts, nos milliers de pourquoi? Te souviens-tu, mon fils? Te souviens-tu de toi? Je me souviens de rien, maman. Plus j'avance et moins je me retourne. Et tu sais, pour tout ça, j'ai pas le temps. Tout s'efface et la roue tourne. Te souviens-tu de cet enfant, quand son auréole s'allumait d'un sourire, dans la cour d'école, voyant sa mère venir, quand la tête entre deux mamelles, il disait: Maman, t'es la plus belle. Je me souviens de rien, maman. Plus j'avance et moins je me retourne. Et tu sais, pour tout ça, j'ai pas le temps. Tout s'efface et la roue tourne. Je me souviens de rien, maman. Plus j'avance et moins je me retourne. Et tu sais, pour tout ça, j'ai pas le temps. Tout s'efface et la roue tourne. Voilà. On entend la musique, hein. Ouais, on entend qu'il chante, quoi. Avec sa voix déchirée et tout. Enfin, franchement, Mano Solo. Enfin, voilà. Je pense Mm, que déjà, je l'écoute encore aujourd'hui, mais adolescent. Bon, après, évidemment, vu son histoire, il y avait des choses à partager très dures, mais il réussit vraiment à parler de certaines émotions comme ça, vraiment très fortes et très déchirées, avec des mots que je trouve superbes. Et il dessinait aussi beaucoup. Donc, on peut trouver des mm. recueils avec des dessins et tout, et c'est vraiment chouette, quoi. Ouais.
il a bercé une partie de mon adolescence aussi, du coup. Ah bah tu vois, résonance de pensée. Voilà, maintenant on va lire un petit poème à deux. On avait envie de profiter Oui, d'être ensemble en vrai pour la première fois depuis des mois pour pouvoir partager une lecture à deux voix. Donc voilà, Noémie va la commencer. c'est issu du recueil Je transporte des explosifs, il s'appelle Des mots. Et le titre, c'est Une femme repose enterrée sous moi. Une femme repose enterrée sous moi, inhumée depuis des siècles, présumée morte. Une femme repose enterrée sous moi. J'entends son doux murmure, le grésillement de sa peau de parchemin, en lutte contre les plis de son linceul. Ses yeux sont transpercés par des aiguilles, ses paupières, deux mythes palpitantes. Une femme repose enterrée sous moi, effrayée de se réveiller, effrayée de rencontrer les ovales des yeux absents des visages familiers et choisis. Une femme repose enterrée sous moi, rêvant qu'elle traverse les cornes de la lune et s'éveille au pied de son pont. Une femme repose enterrée sous moi, vêtue de noir, la lune répand sa lumière. Une fragile peau de serpent qui effleure mon visage. Une femme repose enterrée sous moi. J'entends son doux murmure, le grésillement de ses ailes de parchemin, en lutte contre les plis de mon linceul. Une femme repose enterrée sous moi, j'émerge couverte de boue, des brindilles tombent de mes yeux. Je me dresse, hume chaque fleur, touche les quatre directions et les arbres en feu. Dans mes mains, ma vie. Voilà, et donc ce poème était de Gloria Anzaldúa, et donc une poétesse féministe américaine comme toutes les poétesses de ce recueil que je vous conseille vivement parce que voilà, c'est chouette aussi d'avoir des recueils où on a plusieurs artistes. Et voilà. Ouais, boum, hein. Badaboum. Comme dirait Chloé Delhomme, chaque fois qu'un mec dit un truc macho, faut tout dire badaboum. Donc voilà, papa, là tu es parfaitement dans le sujet. Ton papa disait aussi que c'était bientôt la fin des heures sombres et je trouve que c'est une belle façon de dire que ça va aller. C'est vrai. Voilà. Mais c'est pas aussi justement un album de Mano Solo, Les années sombres. Ça me dit quelque chose. Peut-être. J'avoue que moi, le Mano Solo que je connais pas ses CD parce que c'est des copains qui me faisaient des cassettes Ah bah oui. et puis des CD qui gravaient, donc je ne savais jamais d'où ça venait, j'avais juste les chansons et parfois j'avais même pas les bons titres. Donc voilà. Ah si, je savais bien que mon papa faisait un clin d'œil à quelque chose. Merci papa pour la culture générale. Bon, en tout cas, merci beaucoup d'avoir été avec nous ce matin, malgré le côté un peu plus rock'n'roll techniquement. On fera mieux la prochaine fois à la bibliothèque. On redécouvre Oui. aussi, voilà, on doit réinventer un petit peu notre métier chaque jour. Et voilà. En tout cas, c'était vraiment chouette de partager cette poésie avec vous. Et comme disait Noémie, n'hésitez pas à nous envoyer, ça nous fera plaisir aussi de découvrir vos coups de cœur poétiques. Mais oui, et puis nous, ça nous fait découvrir des choses et c'est vraiment super chouette parce que moi, depuis que j'ai commencé les réveils poétiques avec toi, Céline, j'ai découvert plein de choses et ça me donne encore envie de continuer à ouvrir mes horizons. Donc, merci à vous. C'était Passez une très belle journée. Merci Mélanie, on attend tes poèmes. Bonne journée tout le monde. À bientôt. Prenez soin de vous.